Escóndete, Virula, yo también me escondo. Ahí está su infierno eterno, ahora es cierto. El fuego eterno se prende así nada más, no hay ni un alma ahí. 0% almas. Porque se me van a creer la verdad. Y si es verdad, si se prende el fuego eterno nada más, no pasa nada. Ni yo sé. A mí no, sino al Dios Todopoderoso, que para Dios no hay imposibles. Amén. No sé, pero me quieren creer. No pasó de mano a mano, que se ve que se creen. Mira. Ve que no pasa nada malo, Firulais. Pero no pues, ¿qué sabe qué se creen? Ya no pues va a pasar nada malo, no sé de qué se creen. Que la canción, ni nosotros sabemos de qué pasó, sucede esto. Estoy a gusto yo. Julio César Mercado Hernández nació el 14 de octubre de 1994, hasta agosto, a las 2 de la mañana y a las 2 de la noche. Ya no le entendí este show. Bueno, punto y aparte final. Apenas estaba aprendiendo, es un bebé chiquito, 0% años. Amén.